Þú lefa að spyrja ykkur, hver eru helstu áhrifavaldar ykkar? Það er alveg mikið til þess að telja upphaldi, sko. Já, náttúrulega Led Zeppelin og allt þetta gamla klassiska líka. Síðan Nirvana var eiginlega byrjunin á því ástæðan fyrir fórum að spila tónlega, sko, eða við tveir. Og Soundgarden og öll þessi gröndspönd. Þannig dag er eiginlega bara samt lífið á tilvörann, sko. Það voru ekki mest henni brostur, sko. Bara reyna að gera rock eftir okkar höfuðið, sko. Jó. Ekki vera eins og einhver. Það voru okkar eigin leiði bara. Jó. Semjið allt eða er eitthvað sérstakt þessu? Allt á milli himmels og jarðar, sko. Já, við erum bara ekki verið eitthvað bókstaflegir. Þú veist, reyna kannski að semja eitthvað, eitthvað sem skiptir máli, sko. Með ekki miklu sögumenn. Nei. Það er ekki nær og metan fílingur í þessu. Og er ekkert að semja neitt mikið ástina? Jú. Það kemur alveg fyrir. Kannski ekki beint orðað út eitthvað, ólega. Nei, kannski ekki alveg, sko, en... Jú, semjum bara um allt sem skiptir upp máli, sko. Það er algjörlega eitthvað sem skiptir máli. Nogulega. Er platan komin út eða er hún væntanleg? Nú væntanleg í nóvember, vonandi. Hvað voru að stefna, 20. og... Nei, 13. nóvember. 13. nóvemberinn. Vonandi, já. Við höfum alltaf gefið plötur í nóvember, við höfum helst haldt í. Já, það var sko, það var, hvað var, 20. og 3. nóvember. Og 3. nóvember. Og 3. nóvember, og svo 13. nóvember núna. Hvernig var að spila á Erfis? Það er alltaf gaman, sko. Já. Það er bara misjátt. Fer eftir staðnum svo ertu að spila á aðalega, sko. Við erum búin að spila þarna frá eitthvað, 2003. Það er mjög fínt. Fullt af góðum böndum og skemmtilegt andrúmsloft. Það var ekkert rigning þar að það? Nei. Það er svona mest mælis inni líka. Fyrir þá sem vita ekki, hvernig tónlist spilið þið? Það var mér sem spurning gott, hvað var alltaf ég að mér þetta á sælinni. Bara rock? Já. Já, það er mjög öðvult. Já, mjög öðvult svar, sko. Komið þið mikið saman fyrir utan bandið? Já, við erum mjög mikið saman. Við erum náttúrulega, við tveirum bræður, þeir eru bræður, en við erum fjórir bræður, sem við skil gera okkur aðeins nánari fyrir vikið, sko. Og betur en alla það. Já, bestir. Eitthvað nýtt á döfunni? Já, bara allt eiginlega. Já, plata og túrar út og er fullt framöndan maður. Íslands túr einhvern tímann í október örgulega. Svo ætlum við að reyna að vera með unplugged tónleika í fyrsta skipti í desember. Rétt fyrir jóli. Nú erum við að fólki hans niður. Það verður gaman að kíkja á það. Já. Hafið þið spilað á þjóðhátíð? Nei, og munið svona landri gera það. Nei, þú sé ekki, sko. Það er alltaf mjög ólíklegt. Er þjóðhátíðin ekki nógu stór fyrir ykkur eða? Ó, nei, er bara full mikið að því góða bara fyrir okkur þátti. Já, þetta er ómikið að einhverjum barsmiðum á nöðgunum og poppendum. Já. Þetta er ekki okkar tilbóðli. Poppum er lamin að taka poppetöflu. Nei, við látum það í friðir. Nei, við fýlum ekki fyrir hátíð. Mér langar að spyrja, fáið þið frið? Er fólk ónáð ykkur? Nei, ég meina það er eftir hvernig þú skilgreinir ónáðar, sko. Ég er bara svona, veist ekki stóð það, ég leta fólk kemur að mér og spyr mig út í hljóstina eitthvað, sko. Nei, mér segir bara... Gott að fólk við dæmanir, sko. Já, veit maður alltaf að fólk er að fylgjast með, sko. Já. Ef að einhver kemur upp að er að tala um hljómsveitina þá er það oftast ef okkur á góðum nótum, sko. Já. Þannig að það er bara gaman að því. Bara ánægði því, sko. Já.